нравится, что нет? Всё нравится, тренировки нравятся. На тренировках что больше всего нравится? Игры стола. Просмотр соревнований, клубных соревнований, да? Моя, моя, моя. Юрий Иванович. Юрий Иванович. Дмитрий Филиппов сейчас на подборе мячей.